Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Amen. Amen. Bini thani-o kha bera di, tei uanathai kwrwi hwnwi'-no abo norokno swkang swnamo. Hai diba? Tamni hwnkha hwnkhe chwngno jate chwng chini a tongthai, chini a chathairokni bagwi nai ta uana di hwnwi chini sai swkangno abono Kaitor swnamkha. Hai phano borokrok tangwi uanajak tini. Chwng a Kaitor bai chalwi thangmani bagwi naino chwng tabuk uanana kwlaio, uanathai kwlaio. Hai diba? Tamni aboni bagwino Kaitor tamo Jisu tamoni saba, toksa toktwirokno nai di. Buphang borok bobo uanaya, borok mai bo borya, tai tamo bula bo daya. Hai phano borok uanaya, borokni salbrumni bagwi nai. Tamni hwnkhe bongno Kaitor nai tongo. Hwnkhe chwngle Kaitorni yak bai se swnamjak, baithang bini kosol khe se swnamjak. Chwng uana da nang Kaitorni thani-o? Ba chwng o swngcharo tongwi uanana da nangno? No. Uanana nangya. Tamni hwnkha hwnkhe chini uanama, chini sumsok, chini bebak chayano Jisu kroso thwiphuru talangwi thangkha. Hallelujah. Chini je kirimani, chini je tongthok yangmani, chini joto sumsok uanamarokno tamni hwnba Kaitorni thani yaphar di, haikhe bo chwngno khasugo, chwngno nainai. Chwng chini uanamarokno chwng Kaitorni thani yapharwi da mankha nai di. Abono norok mane test khlai nai di je ang ani uanamano ang Kaitorno da yapharkha, ani surima, ani tongmung, ani chamung bebak ang Kaitorni thani-o da. Haikhe chwng a Kaitorni thani-o kha bera sugwi tei i bono ani babu kaham, i bono ano naikolnai, ang bo bai swnamjak. Toksa toktwirok se amtwi khe uanaya, toksa toktwirok se bo naikolwi tongo hwnkha, ang bini swnamjak Kaitor, yes, ano nai tongo hwnwi nai, nwng amo hai khe Kaitorni thani-o kha bera sugwi ya mankha nai di, abono uansugwi nai di. Hwnkha hwnkhe amo hai kheno aboni bagwino sao, Philippians chapter 4 verse 5 and 6 o. Yes, obo ang kisa nong thani-o porinai nong bwskango. Mungsani bagwi phano ta uana di, tamo khe norok bebagono suri sanwi hambai rwui mamang tong di. Nangma manwino Kaitorni thani-o san di. Yes. Tamni hwnkha hwnkhe Kaitorno chwng, Kaitor bebak rwbaikha, bebak swnambaikha, chwngno swnamya sini swkangno o swngcharno bebak swnambaini aboni pore se chwngno swnamo. Ani bagwi chwng kun thani uanana kwrwi, chwng hambai si rwthai Kaitorni thani-o, tamni hwnkha hwnkhe chini se swkang, bo chini bagwi nai, chini nangmani, chini tongthai, chini chathai, chini bebak abono swnamwi se aboni pore se chwngno swnamo. Aboni bagwi chwng mungsani bagwi uanathai kwrwi. Tai saimano chwng tangwi bagwi uanakha. Adam sumsok khlaikha Kaitorni thani-o, aboni bagwi phano chwng uanai mano hwnwi mano. Phiya ba Jisu Khristo phainai a sumsokno, a uanamarokno bo kroso thwinai klangwi thangkha, abono se nwng poito khlai khe. Hallelujah. Abono poito khlaikha hwnkhe nwng ang kwthar wngkha Jisu Khristo thwima bai. Jisu Khristo thwima ani uanama kwrwi kha, abo hai khe poito khlaikha hwnkhe nini thani-o tei kunu uanama tongglak, uanama phaiglak. Chini Babu Kaitor kaham tongo. Abo ani logi tongo, ang bai sal brum brum tongo hwnwi nai nwng poito khlaikha hwnkhe kha bai. Tai bwkha bai poito khlainai kha bai yachakha hwnkhe, yes, Jisu se ani Subrai hwnwi nai. Hakhe nwng mungsani bagwi uanana nangglak.